Jadi, mauliate ma tadokkon tu Tuhanta, ala dilehon hita tutu hahipason tiur nang ulaonta di apala partingkian on. Namboru, ro do hami songon tulangmuna, i ma Pakpahan Huta Namora, i ma di gokhon di joujoumuna. Las rohanami namboru, tangiangnami anggiat ma tutu tu joloan on hipas-hipasmu namboru, laho paihut-ihuthon angka pinomparmon. Tong dohonon ma di namboru niba songon hata ni situatua, andor hadungka ma inna togu-togu ni horbo, andor hatiti inna togu-togu ni lomba. Nang saur matua ma ho namboru, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Hamu pahompunami, ro do hami ompungmuna, di las ni rohamuna, songon i do las ni rohanami di ompung maso parbogason, hamu sian Tuhanta marhite naposonami. Tangiangnami tutu sian ompungmuna, anggiat ma tutu keluarga na berbahagia hamu, keluarga na diroi di Tuhan tu joloan on. Sahat ma tutu angka na sininta ni rohamuna, sai Tuhanta ma tutu na manjoloani sude parrumatanggaonmuna. Tingkon hujur inna di jolo ni ruma parsaktian. Sai tu dia pe hamu malangka di angka na mangolu-ngolu on, sai tusi ma hamu angka dapot pansamotan. Sahat inna sahat ni solu di pahompunami. Naeng pasahatonnami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu ganjang umurmuna, torop angka na pinomparmuna dipasu-pasu Tuhan. I ma tutu. Antong sahat ma inna solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho ma antong inna di rondang ni bulan. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut ma hamu tong diramoti Tuhan. Dison boru, ro do hami tulangmu. Ate boru da. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tarlumobi ma tu ho boru. Siganjang umur ho hasian da. Saluhutna molo tung adong angka na pojok di pingkiranmu, pos do rohangku, ai pangula do ho di huria i ate boru ate. Pasahat tu Tuhan i boru da. Pos roham donganan ni Tuhan i do ho. Di ulaon ni pahompu on, tung las situtu rohanami di joujou on boru. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa jumpang songon hata ni situatua i, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho boru da. Nini sahat tu na marnono hasian da. I ma tutu. Di ho pe pahompu. Bege hamu na dua ma jo. Ate. Hami ma ompungmu. Ate. Ate boru da, pahompu da. Ya. Tulang ni bapa, tulang ni simatuamu ompung. Ate. Hami Pakpahan Lumban Bosi. Ate. Hutaraja Lumban Bosi Sigodang Pohul. Ate. I ma tulangmu. Ompungmu hasian da. Ro hami tuson mamboan hamu di bagasan tangiangnami. Anggiat nian manumpak Amanta na martua Debata, hombar tu angka pangidoan ni saluhut angka na marholong ni roha. Disahaphon ma i tu hamu pahompu da. Sitiruon tarlumobi rumah tangga na tarpasupasu. Adong do hata ni na matua na mandok, ate, nidurung dengke porapora, di aek godang toru ni panunsian. Gabe ma antong parrumatanggaon ni borungku, pahompunami dison, huhut gabe jala mamora, anggiat ma tongtong dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Jala tanda ni las ni rohanami. Di ulaon sadari on ro do hami angka ompungmu, laho pasahathon parbue ni holongnami, i ma marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na mambahen las. Tangiangnami do tu Amanta na martua Debata, asa ganjang ma umur ni parrumatanggaonmuna. Torop maribur nang di angka pinompar. Ate. Molo ulos on mangulosi dagingmuna ma on, tangiangnami tu Debata. Alai anggo na mangulosi partondion ni parrumatanggaonmuna, Amanta na martua Debata do. Asa marhite pasupasu ni Tuhan i dilehon ma di hamu boru hagabeon da. Molo tung songon i pe annon na baen tarbaen hami, songon parbue ni holongnami. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua i. Sahat suha ni solu tu topian ni Tigaras, tongon ma i di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na mambahen las i. Sahat ma parrumatanggaon ni pahompunami tu panggabean, tu parhorasan. I ma tutu. Sai tongtong ma i diramoti Tuhan. I ma tutu. Di angka udut ni pangujung ni pangkataionan hupasahat hami ma tu hamu haha parhundul nami. Di loloan na torop, mauliate ma nang di Tuhan. Au ma manutup age. Ima pas ma i tutu. Jadi, jolo andorang so hupasahat hatangkon, alana targanjang sada-sada do hami nang pinompar ni natua-tua on. Jolo jumolo ma jo hupasahat tu dongan tubu nami na adong di luat on. Manang sonak malela ma i na 70, dos ma rohamuna. Sada, dos ma, manang sada-sada pe hamu las ma roha. Sahata ma nasida, ninna nasida do hula-hula nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Dison ito, ro do punguanta i ma Raja Sonak Malela na adong di Kapling Baru on, ala sisada punguan do hita, nangkin na parjolo nga ro dongan paribanmuna na pasahathon tumpak, sonari hula-hulamuna ma i ma na pasahathon ulos. Sai anggiat ma tutu ulaon on denggan sude di ari sadari on, mauliate ma di Tuhanta. Nang di hamu iboto nami, ganjang ma umurmuna ito ate. Saur matua ma hamu patogu-togu pahompu di ari marsogot. Mauliate ma di Tuhanta, nang di hamu na dua pengantin bere nami, dison pasahaton nami do ulos, ulos na ganjang, ulos sigodang rambu. Debimuna, sai tutu ma tutu, sai tibu ma hamu dapotan anak manang na boru dilehon Tuhanta. Jadi keluarga na denggan ma hamu di jolo nami, tarlumobi ma di Tuhanta. Songon i ma na boi pasahat hami, mauliate. Taparhaseang ma tingki. Mauliate ma di iboto nami nang sude keluarga besar Gultom na adong di tingki on. Apala tung lehet do huida hami ulaon on. Las roha. Hata ni natua-tua na mandok, aek siuruk-uruk, tulandan aek Toba, na metmet ndang marungut-ungut, na magodang laos sude do nang marlas ni roha. Jadi di ho ito, las roha. Asa dipasu-pasu Tuhan ma ho, diramoti Tuhan ho, sude nang angka na piningkiranmu. Asa ganjang, asa marmula ma inna songon gondang, marujung songon tali. Dilehon Tuhan ma di ho umur na ganjang, tongtong diramoti Tuhan. Laos songon i do ninna hamu na dua berengku. Da, Tam Center godang do on da. Nangkin nga sahat tu hami na 70, 15. Mauliate ma. Mangoloi do disi suhut paranak. Marga Simanungkalit na burju. Bere, nunga ojak parsaripeonmu. Asa ingot ma. Naung pinasahat ni amang pandita hata ni Tuhan i. Da, ingot hamu mangulahon i. Otik dohononku, na so jadi sirang ninna, ia so sirang i hamatean. Ulahon hamu i. Da, dohonon ma di hamu, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Asa keluarga na hasea ma hamu. Keluarga sibaen dame, siboan las ni roha di bagas keluarga, dohot siboan sangap digoar di Tuhanta. Nga be, ingot hamu i. Da, ingot hamu i. Unang do migor adong songon on, songon on, pintor marhata na asing. Da, asa adong na natuatua ma dohonon. Di ginjang ma arirang, di toru panggonggonan. Parsaripeonmu na so jadi sirang. Tondimu hot masigomgoman. Emma tutu. Asa bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Dor ma di hamu angka na uli, luju-luju ma nang pangomoan. Emma tutu. Sahat solu, sahat tinogu tu batuan ni Tigaras. Nunga sahat ojak parsaripeonmu di bagasan sadari on, naung pinasahat ni naposona amang pandita. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Laos dison hami na jongjong tulangmu, songon las ni rohanami huboan hami do songon parbue holong tu hamu na laho sioloshonnami. Ulos panggabei ma on tu hamu da bere da. Ulos panggabei tu hamu. Las ma rohamu ni hamu. Asa Tongtong ma hamu masianjuan, masihaholongan. Sada rohamu manang na dia pe diulahon hamu. Ate, songon i ma hata sian hami, ba hupasahat hami ma hata on tu hamu tulang tangkas. Laos hamu ma panutup sian hita saluhutna. Boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamu angka dongan tubungku dohot angka. Jumolo tadok mauliate tu Debata, siala asi dohot denggan di basana, boi hita pungu marlas ni roha di tingki on, i ma di na manjalo pasupasu parbagason hamuna sian Debata, marhite naposona sian bagasna i nangkiningan. Jala na so tupa sirang, ia so sinirang ni hamatean. Antong, sai disahaphon Tuhan ma i di parrumatanggamuna. Anggiat ma antong rumah tangga na mardame hamuna, rumah tangga na marsihaholongan tu ginjang ni ari on pasupasuon ni Tuhan. Jadi, di ho pahompungku disi. Olo, Pung. Ala ho do na ro mandapothon pahompungku Simanungkalit. Pesan dohot pangidoan, burju ma ho inang. Malo ho mambuat roha ni keluargam, hahadolim, edam dohot angka namborum, lumobi marsimatua da, Ompung. Ai molo burju ho, sipujion ma ho, marsangap ma nang omak. Sangap ma natorasmi ninna. Jadi ulahon ma i da, Ompung da, asa marsangap natorasmu. Jala ho pe antong arga di keluargam. Antong dipasupasu Tuhan ma da inang. Jadi dohononku ma songon na nidok ni natuatua. Tubuan laklak ma antong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho pahompungku, tubuan boru donganmu ma i antong saur matua. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sai Tuhanta ma na mangalapor ni di hamu na do, Ompung da. Laos dohononku ma tu borungku dison. Ma roham. Nunga marhasohotan be pahompungkon. Jadi sehat-sehat ma ho, ganjang ma umur, dan marbisuk ma ho antong. Jadi laos dohononku ma tu ho. Eme sitambatua ma, pinigoman ni siborok, Tuhanta Debata ma silean tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Songon i ma hatangku, pasahat ma tu tulang. Mauliate, Ompung. Jadi au nga ganjang be nangkin didok ni ompungmu. Ndang adong be tambangku be. Gabe, Tulang. Holan sada nai nama. Na sogot disi hujalanku di gareja, manetek ilungku. Hubereng ma amatuam, tamba gabe las rohangku. Dung hubereng amatuam par-Pekanbaru, las rohangku, lam huhaol imana. Ganjang sebenarna maksudhu, alai hupapendek ma, ndang pola. Ndang pola hupaganjang be. Holan sada do, songon pangidoan ni ompungmu dohot angka tulangmu nangkaning ma. Toho di bona ni onan, di tonga ni onan, badanmu ma na so sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa songon i, songon tangiang nami ho ito, desi, ingot, pasangap natuatuam. Hormat tu keluargam. Saonnari ndang keluarga Gultom be ho. Bagian ni Gultom nama ho, alai keluarga Simanungkalit nama ho. Antong, malo ma ho markeluarga. Keluarga Simanungkalit nama ho, ndang Gultom be. Ndang na mandokkon na nilupahononmu Gultom, tidak. Alai do ingkon dos do baenonmu haduan da. I ma hatangku tu ho. Di ho ito. Mauliate ma. Saut do na sininta ni roham. Nunga dohononku ito, bagianmi bagianku do. Alai i ma haroa. Ndang pola hupaganjang. Dohononku holan sada do. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimu do gabe na maranggi boru, na maranggi na marhaha. Molo tongtong hamu marsipaolooloan da. Emma tutu. Jadi gabe jala horas ma, horas jala gabe, imburimbur magodang ma angka pahompum, penggeng saur matua ma ho paihuthon angka pinomparmu da. Emma tutu. Saonnari ito, desi, ompung naposom ndang boro. Ala di parluatan na dao, alai molo tung pe marhitean na tulangmu na pasahathon ulos na gabe ulos mamasumasu di ho, sahat ma i di tondim da, dipasahat Tuhan ma i. Amang pargonsi. Santabi di parmusik nami. Adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat pudun molo so sangkot palia, ndang sundat uhum molo tung pe sibahenon na so sadia. Naeng do nian marbungabunga dibahen hami tanganmuna. Alai raja nami, raja hulahula, raja ni tulang, molo tung pe surduk tangan nami manjangkon hamu, asa songon hata situatua ma dohonon nami, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami, uli las ma rohamuna manjalosa. Uduti tulang nami ma.